Amser parti. Mae'r rhan mwyaf ohonom yn mwynhau parti, fel arfer byddwn yn cynnal partion i ddathlu digwyddiadau arbennig. Sa'n esgus allwch chi feddwl am i gynnal parti? Edrychwch yn ofalus ar y lluniau i gael syniadau. Pam i ni'n dathlu? Mae'r pethau rydym yn ei dathlu'n wahanol yn dibynnu pwy a ein diwylliant, ein gwlad, ein teulu, ein cyfeillion, ein hoedran, ein hysgol, ein cymuned. Beth ydych chi wedi ddathlu'r wythnos hon? Y mis hwn ac eleni. Mwyth garedd gyda symbolau. Edrychwch ar y pedwar symbol. Mae pob un yn gysylltiedig a dathliad a gwlad. Cyfartibwch hwy drwy lysgo'r wlad a'r dydd goel cywir at bob symbol. iawn chi. Rydych wedi cwblhau'r gweithgaredd. gareth. Cliciwch ar y botwm nesaf i barhau gyda'r parth yma neu cliciwch ar y botwm nôl i wneud y gweithgaredd eto. Sut ddylem ni ddathlu? Sut ydym ni'n ddathlu'r gwahanol ddigwyddiadau sy'n bwysig i ni? Trafodwch y ffyrdd gwahanol o gyfrannu neu gymryd rhan mewn dathriad. Certhlwch gyda phapur. Meddiwch am yr holl ffyrdd gwahanol o ddefnyddio papur a cherdyn i lunio a chreu eu sy'n angen reidiol ar gyfer dathliadau. I'ch helpu i gychwyn, dyma rai syniadau. Cerdyn ar gyfer y gwahoddiadau. Papur ar gyfer yr hetiau. Dathlwch gyda thecstiliau gan ddefnyddio textiliau mewn nifer o wahanol ffyrdd ar gyfer parti. Er enghraifft efallai y byddwch eisiau meddwl am beth yw gwisgo. Gwisgo'n smart gwisgo mewn dillad pob dydd, gwisg ffansi. Ba anrygion yw gwneud? Si gyflwyno bwyd yn ddeniadol? Si gadw'n lan wrth weini'r bwyd? Darwch yn iach gyda bwyd a diod. Cymgynal partion mewn nifer o wahanol fannau, er enghrefft cartref, dan do, yn yr awyr agored, yn yr ysgol, yn neiad y gymuned, mewn bwyty neu mewn lle arbennig arall. Lle bynnag y mae'r parti wedi ei gynnal, mae nifer o wahanol fathau blasus o fwydydd a diodydd i'w cael yn y daffliadau. Mae rhai yw eu hoff fwydydd a diodydd yn y darlun uchod. Fframiwch eich dathliad. Weithiau rydym eisiau rhywbeth parhaol i'w hatgoffa am ddigwyddiadau, er enghraifft llun ar gyfer cofio, anreg, cofnod o'n llwyddiant, yn aml iawn rydym yn fframo'r pethau yma er mwyn eu harddangos. Mae ffram ffotograff neu ddarlun yn esiampl syml o adeilad wedi uno thema Ffema dathliad beth am thema ar gyfer eich dathliad? Dyma rai syniadau. Ar gyfer dydd gwyl dewi sant, thema cenyn pedr, cenyn neu ddraig. Ar gyfer dydd gwyl sant padrig, thema'r lliw gwyrdd. A fath o themau fyddech chi'n ei dewis ar gyfer y diwrnodau hyn. Ar gyfer diwrnod Mabol Gampau'r Ysgol, a gyfer diwrnod y llyfr. Beth y dim wedi i ddysgu? Meddiwch am yr holl syniadau a gwybodaeth rydych wedi dysgu yn amser dathlu yma a gofynnwch gwestiynau i chi'ch hun amdanynt. Da iawn chi, rydych wedi cwblhau'r adran yma. Cliciwch ar y botwm nesaf i ddychwelyd at y brif ddewislen neu cliciwch ar y botwm nôl i wneud yr adran eto. door.